songono ma parhudulan na jojo na parjolo hula-hula nami si tanggang disiamun nami mahamu amang gabe jala oras anak kuliah kami pe partikian to hamuna hola pajon ni tempat dobe menang langsung ma di johamu ma tempat muna mau lihat ma dia bang buru nami asom ma di hita alanga di pasatu hita taringot parudul isom ma hita setanggang gusar songoninat no watu bunami sian poparan raja neabaton songinang dia kaburu bere nami tator combu se tulang siagian. Jadi melihat dia mau anggur nabi kebetulan Roy Basian Toba. Jadi dia mau tarlumowi jumolo akarong atu nabi narong di lituau. So angkora ni anggur ta ay sok kita sedih. Madapoti makana nadi ba? Gawe macam loras, tunggu. Bona ni hari siagian. Tunggu kami serahara mak. Mulai tema di tulang kami. Tak terus se tulang robobot si hotang. Nah, radia memang buru. Mau lihat tulang. Hula-hula na marhamarangi. Pardede. Isiamun nami hamuraja nami. Satabi dia musuhut pajaitan. Tinahurang pe ami siya kula-ula tanggang. Di tulang na roboti arong na urang na. Si hotang silalahi. Ya, malate. Salahi cupa juhami tulang robot si hotang silalahi. Ido. Aja do. Patah kesom selai. Si hotang dohot silalahi. Oh si hotang tiddaon. Dohot. Song dong sahuta. Jadi dong sahuta nami. Song ono mana boy upay time pajuan pa parhudulan na mulo na ro kurang lobi asa tiroy hamu hami. Maulat. Dong sahuta nami estem anak kan ini. Sata sauluan. Sahata sauluan. Jadi masih ada dopan nama amang. Oleh ate asa boy jono kamu tiroy hamu hami. Olo mang olo. Jadi sonima dihita nawar dong asahuta. Nungaro jauh di hasuhuton di rok nasida bersia dopa mahita dohot hasuhuton marga pajaitan. Asahusum mahita reta. Sonima dohot estem tetangga. Parjulu STM Desroha. Isok kita mah. Gawe mah sonima nang STM Parsauran. Gawe jala horas mate. Jadi songomi masuk nami. Mula te dong asahuta muna nunga radi bihami di sonama. Mula te dong asahuta nami jena perjolo kita namar dong tubuh majolo tua di Bangarra. Perjolo pertikianon ulah kami kecepatan tu silitonga. Wah silitonga serahata maita gabe jala horas siagian gabe jala horas sianipar gabe jala horas. Jadi mulus ada pakatayom mahita nakaning ala jada sadahata mulo pe au nama kata honon waeng pajaitan ba sadahata mahita mulorong nahurong lobian non boy goiton munamu. Jadi di boru nami di sabulah habirang kami mahamu asa boy atau patopanon suron nami hamuna. Jadi ala na yung tapuk ka mapagkatayot tari bornginon parjolo martamiang majuhita sada maruhata. Alayaman namin dari Banua Gijang hupuji hupasangap pami maho ali Tuhan. Ala huboto hami hodo napatut husobahami di ngulu nami. Mado mulai ate do hami Tuhan di bagas bornginon. Ala nong sahat kami sude Tuhan di bagas tonga-tongaon. Ima nanaing pagkatayon nami
tersingot sian anakmu naung jumulo na nialapmu Tuhan. Tuhan, makatai mahamid Tuhan tu paradaton marsugot iman naing ada ni inanamion. Buhay marohanami ale Tuhan. Ho manamadjama rohadoh pikiran nami. Mangaleho rohadame di hami saluhutna ale Tuhan. Asaboy hami makatai di bagas dame dohot las ni roha. Tuhan gudang tubope Tuhan nasosahat akasisolhot doa katodong nang dongas sahutan nasosahat di ingananon. Molo di bagas pardalana dope nasida Tuhan. Pasahak manasida dame dajala dohot sonang di ingananon. Tuhan, upasahat kami Tuhan saluhutna tu adopanmu Tuhan. Asaho matotong na madongani hami dinanaing ulahonon nami marsugot di paradaton ni ina namion. Homa Tuhan na mga leho pasupasum tuhami. Mula ate mahudok kami tuho wali Tuhan. Dang tarbayan sumardaw dosa hami Tuhan. Di parngulon nami si ganupari. Homa na manesa dosa nami. Dohot na manesa sudi akka naniula nami na suture di adopamu. Asi maruhamali Tuhan. Upasahat kami ma Tuhan saluh na di bagas tangamu. Mula ate madiho. Marhiti-hiti anakmu Yesus Kristus nong mati humokko pami. Amen. Sebelum talajuton na natsaron, kami sian hasuhuton mau liate gudang. Ala dilihat tamu do waktu muna sesuai do kokon nami acara Maria Raja di Boronginon. Sampai boy ditinggal kamu aka kegiatan-kegiatan muna. Asa boy roy acaraon. Jadi Tuksongonope manataw na kaning adong nahurang lobi di penyambutan nami. Jadi kami minta maaf. Songoni majo siak kami can hasuhuton hurang lobi mauliate madita salukna asa talanjutum pakatenon. Jadi mauliate mak siak kami dong asahutan wan dison adorang satalanjuton ati amang dah suhu nami. Leka mujo di hami tiki asa masih pasang apa kami. Mang naisiro hami si pajulun nami nalaho manise hamu donga ati uton nami. Jadi mangidutik kami satokin teh cu nami. Oh lama. Jadi songanima dihita namar donga sahuta. Ia nama sonnoain di sektor sada itu teh. Di sektor sada. Jadi pinasaha ma jumulu pakatenion tu komisaris sektor sada. Idea bang. Jadi ala nongga behora sa sektor sada pinasaha mamuse hataon tu komisaris sektor 2 gabe jala horas matutu. Jadi yang go sa komisaristan ngadidok gabe jala horas ala adong do dison aka seksi-seksi adat teh. Seksi adat sa sektor sada. Bukan. Idea. Dangarong naro. Oh. Gawe jala horas ma seksi adat sa sektor sada. Pinasaha mamuse tu seksi adat sektor 2. Malate pa dihita nasada STM terlubuhi ma dihita adong do seksi adat nang tao sapakati. Jadi da ditikyon apala nama sawon di seksi adat sadama. Jadi buluh kami madok konsen seksi adat 2 tong mata pergunahon nang tabain seksina. Jadi ala sawadong ison seksi adat sada banialihom ma tuamang ketua dan mungkin seksi adat 2 nama kata Edison. Ondo ni laki pak na pudi pak na jolo. Malate mak dihida. Cuma di seksi adat nang pasahaton noai tu pengurus teh tu BPH. Ai rodo noai sekretaris ideala DP. Bendahara. Nah. Saudara tama pinasaha mamuse tuaka da tua-tua. Mana mah? Moliate ma di hamuna kitu nami. Ban hatamune mah tanamnya bang, tinggal kamu mulai ati.
Jadi mau lihat mak alanang di pasah tuiba nuai tuiba songon ketua ba kinala maun hataon jadi manang nasongo dian non ketua dua biang mana mang sada mahatata jadi ba molo adongan non nahurang kapakateo tutur nenget gutang mau dah ate jadi di rona tua sada silopa gadok mena dua silopa pulih molo tungpe holanau makatahon noenan non tusuh uta ba sudi mahita dapatan ulia teh jadi walas pamima musia nggak sangap sian STM tetangga dosroha gabe majalah horas dihamu STM sahata saluan dilihat kamu sangap tuhami STM dosroha dos maroha tamang sisada hata mahita tadok mudu tadokku hatamdo nang hatakku sisada hata mahita gabe ma jala horas mau lihat ma di dongan nami sahuta ima situlu huta sisada paradaton naung pajuluhon hami sian STM sahata saluan nalau makatai tu suhuta upasaha taimang misi tu STM parsauran mau lihat ma di STM parsauran naung sadaro hatta ba sudi akan hata-hatayan non tong dodohonokku ati dia adong nahurang cek kami non boleh kami do kesempatan tuhamu akka STM tetangga nami songon nama niroi mana bayi akka pakatayo siya kami STM sahata sauluan songon ima mang suhu nami yang gohami dong asahuta nung aredi hami iso upasaha tami matuhamu Mula tema di dong asahuta nami ala nang sikop pamuna lau manurut kami jadi ope asa telanjutum ma pakatayonon na perjolo huatau kami ma di siala haroromuna sude horongi hula-hula nami dong asahuta nami sude akamu na marholong ni roha di siala haroromuna natiki acara Maria Rajaon jadi Dina Maria Rajaon amanginang hatahol nami ma songo dia ma ulaon nanak sipatu pauta dimulai tu acara marsogot jadi sebelum mulai kami langsung mau cerita kami yang najulum mapanukud jadi mau lihat mak amang suhu nami molo nang do sakak muna na songoni tersongoni dua ada tuh nate saya masih pasang apa tuh jadi jumolo majonian sekutok kamu tuh kami dengan sahuta ati narong dono sidohonon nami ada orang so hule kami rupani izin nalau manurihok kamu jadi terubek kami mate jadi tersongong masuk nami di buah muna Maria Raja hita ima naung menggulingari ina siat tonga-tonga ni keluarga panjahitan dongas sahutan nami sidohonon nami perjulu dia muna suhu nami lunga hami radi dison akka dongas sahuta jala perjulu dohonon nami tuhamu na dohami marhabu di roha diulauta di bagas sadarion ala moru masada ina siya tonga-tonga ni persahutan nami ala ni siya kami donga sahuta ba dua hadiah nami madok dohami marhabu ni roha di perpurha ni sada ina nataha holongi siya keluarga muna songonima nang siya tonga-tonga ni persahutan nami alay bakona di amang dengan suhu nami molo manggulingari sada na tua-tua ba saya dijodoh akadongan na tua-tua
dengan anak tua-tua laho patariason songo dia do sepatu reon tersingok parborha ni na tua-tuaon tua ka ari marsugut jauh ilalah kami do ido rasaka ni rohamuna teh Ido ima saka ni rohamuna asa masih tuturak kita marsia jarak-jarak kita dinalaho patupahon ulaon ni na tua-tua marsugut alani siya kami dong asahuta nian somalna husisi hami doi alai mamereng mahita ditiki teh Ulora jan suhu nami pertikian songo dia ma naung isak kapi rohamu nanungai tersingot ulaon sepatu pota marsugut ima tersingot di parborhaknya tua-tua molutungarongan non nahurang adong nalubi boido hita marsi pature-turean songo ni mahu pasahat tami tuhamu siak kami donga sahuta tarias sok kamu ma aha mahira-hira nang direncana hok kamu asa hutangi hok kami mau lihat ma di dong sahuta nami ala ditore hamuham dak songoni masude akka horong gula nami jadi nak saudok memang langsung di pabuah hamuna jadi songono ma mulani inang nami nang jumolo modingon na di hari minggui masuk mama rumah sakit jadi di hari Jumati ngaperjolo di marujung di rumah sakit Sembiring jadi rencana ke keluarga sude songono mana perjolo iya inang nang jumolo marujungon nunga marpahopu sian anak jala jumlah ni anakna pitu halak ma 5 nama nang berkeluarga ja ngadong anakna 2 nai mana sumber keluarga jadi ima jona perjolo ceritau kami taringotu inang nami na jumolo modingon jadi songono dena suhu nami nunga di patorak kamu torusuk kamu mak jadi merhitei isak kapirohan nami mainnya patu paun nami ulau songonon ido jadi memang itu nanek kepasahan nagabetor saya digoit daw jadi lauma tu siamang akadong acara nami acaraon watami ma agulaon sarima tua jadi iman abo patorak kami asa boy ta goras-goras mulot songo dia manon partu paon ni ulaon ni tabay marsugot asa masih patuturak kita boti masak kami jadi mau lihat mak di hamuna suhu nami naking ngatorang di patorak kamu pitu mak yang tubuni na tua-tuang 2 nai jala 5 may nang marhasohotan jala nunga tir marpahopo itu teh mang sian na 5 sian na 5 jadi na 2 nama na somar rumah tangga isa kapirohamu mak lapatu pahon ulaon sarimatua Buhami dong siya dong asahuta nunga denggaku hilalahami jala hutulubi hami may yakka pangiduan ni rohamu nai sakka mu nai nalau patupat tama ulang marsugot ulau sarimatua ima molo siya kami dong asahuta alenang pisongoni hami doi dong asahuta ati adong do sidohonon yakka hula-hula patarya sok kau majo tuak kahula-hula muna mahuli ate dong asahuta nami jadi ope horong ni hula-hula nami tulang nami sude nakaning ngupasahat kami jadi ngados rohan nami ngados rohan nami dong sahuta ulaonon ulaon sarima tua ma letamu begitu tapi dia mau suhut malu ate masya kami hula-hula setanggang alai tung songoni petong no pasahaton nami tutulang nami si holtang do si tidau buha tulang etong do pasahatok tuam tulang jadi setiap itu tulang dah nah jadi di suhu nami isod do kami si jang matapuk bulung-bulung Bohaita, sada hita mengalusi, asoboto mengalusi. Jadi mulai tema dihamu amang buru nami.
Oh, lamang bang. Jala tohoro nerido obuta si jolo-jolo tubuh namar tu kotos wala gudi. Pinukani parjolo yurtoni kita di siparbudi. Alani ido adana ido uhumna. Molo bola sadana to tua jal adong dobe naso marhasohotan manangso marhot ripe. Tohoro na pinang ido munai guarni ulauni sari matua. Alani sia kami hasu to bolo ima hula-hula muna istanggang. Huto lopi hami ma bangido muna guarni uloni sari matua sido doti ma sia kami hula-hula muna si tanggang. Muli ate ma di hula-hula nami upasata mo seperti kiano tutulang ngami sia gia. Ang guru nabi bolo kami sian tulang sa do muna tulang do sa pananyari bolo kami madok anak-anak dua naik nasusipan Paupunami. Jadi 5 sipan alana tutur memang copok lebih umurna tanghira sikup obe sudi alai ala dostur hatta termobi di dong asau tamu ngai paido nakin ulau sari matua gawe ma sian habi tulangmu putima. Mulai ate di tulang nami upasata yang pertikian nom setu tulang robobot si hotang si down. Upasata yang tulang robobot si hotang si down. Mulai ate memang boru, memang idu rope nabui ibain ada na mulai ate satu si hotang. Upasata mu seperti kianon hula-hula na marhamarangi pardede gultom. Pardede gultom. Melihat ya mak Umada ai hula-hula na marhamaranggi na kening dokok kamu gultom hula-hula na poso gultom. Jadi siak kami na zong-zongoson nari sian hula-hula na poso Gabi jala. do takas botot tada. Jadi mulu siak kami hula-hula na poso situlo pinauli suruh beringga mahami sidok boti masya kami hula na poso. Melihat ya Gabi emang. Wala ate Ta terus semuse hula-hula na poso hutapea. hula-hula na boso hutapea. Gabi jala horas. Gabi. Hula-hula na poso sembiring. Hula-hula na boso sembiring. Jakam pulang. Gabi jalur terlebih dahulu mana. Hula-hula na poso ginting. Gabi jalur. Jadi songoni ma di hita sudena hamu terluhui horong ni hula-hula nami siang geja satu toru terlumui dongat sawata nami songoni ma nakingan nahu pajohon nami dohot acara nanaksi patu paota sari matua ma imajo sada na boy pasatami asata pa hutomuse mulai ate. Jadi mulai ate mah dihamu na suhu nami tongoni nang rajani hula-hula saluhuna nungataka sutanyok kami ditulupina sida do pangidua muna guarni ulaoni marsugut ulaon sari matua alani basi dohonon nami tuhamu na sonari ala nang ditulupi sudi hula-hula dodo rajan dong asahuta songo dia akka nang direcana hokamu tarias sok kamu mak songo dia ma mamuka siang banuguti satu na mangujungi anon mora dong nahurang boy tata bayi adong na lobi boy tahurangi ate ala naung disetujui raja do sudi gorni laoni ulaon sari matua Mau lihat pat orang mama mau lihat ma di dongat sahutan nami jadi ope hupat orang ma pertikianon acara ta mulai sugut nahu gores-gores hami di son mulai dong anon nahurang lobi masih pada enggata maita songonom mah hubet tami marsugut kira-kira jam sia 30 di Pukahuriama baru muse habisi masuk ma pajawun tutulang dot hula-hula tangi ho kamu jo pajuwono law marhua do
Paham, Mang? Jadi tenang mo cerita. Maaf, alana au marsi aja rojo itu mulurok kurang lebih dang pas masih bawaan mah itu. Sabar jo maksudna. Tujuanna tu sidon. Jadi mopo on jauhon nami ma hula-hula nami si tanggang. Tulang nami si agian dong asa hutan nami. Songoni ma rencana nami habisian no muse. Naung di sepakati hami dot keluarga. Alana mamerek situasi tiki hita tempaton dungi maralama mabainota alai maralaman di jambur deli pirsada jambur taras. Jadi lanjut marisian no muse acara keluarga. Duk saya acara keluarga onan non berurut mamuse pajauan ni akahorong ni hula-hula terus sampai acara satu acara tupe keburuan. Songoni mana boy pa buat kami sekilas. Muliate. Jadi ngotak kas tatangihon nuan berita ni hasil huton. Didok nasida sia 30 pukaun ni nasida ma ulau ni marhite-hite pangulan di huria. Duk salpu dibuka pangulan di huria dohot acara huria ba pasahaton nama tulang hula-hula si tanggang songoni nang tulang siagian nalaho pasahaton nahobar tu parjungolu maning parborhaknya tuan ni dok mai ba hami manya sedong asahuta mungkin hamu dang marani madohi ba molo hula-hula si tanggang pasapuk mana sidah tulang siagian pasa tujung mak nasoma disos tongoni domang dah duk salpui ba manauri ma dong asahuta duk salpu manauri dong asahuta mangapu ma asuhuton duk salpu mangapu asuhuton buanot ma tutonga-tongani alaman dua ma hutonga-tongani alaman ala sepi do alaman on marpangiduan sehuta di tonga-tongani jabur tarasman inna patupaun nasida alaman nasida duk saha di tonga-tongani jabur taras marat cara keluarga ma hasuhuton deido nak kinamangat Ido mang pas mai. salpu marat cara keluarga ba baenon nama muse jauh-jauh ada hula-hula parjulu ma hula-hula setanggang ido nak ingat Olo pas mau. Dungi maruduk mamuse Tutulang siagian songoni mamuse maruduk tu bona tulang siagian dohot bona niari siagian ido tiamang Pas mau untuk sehali robe na sida berjogot bahatania sida mata tangio teknis nama not di sana. dung salpu acara ni bona niari siagian itu teh bona niari siagian ipasaha mamuse tulang robot ima si hotang dohot siti daun duk salpui saha mamuse acara tu hula-hula na marhamarangi naking margate Pardede do gultom duk salpu acara ni saha matu hula-hula na poso marutur matorus saha tu siapudan giting nak siapudan teh genting. jadi naking idoko kamu langsung tuna mangujungi itu teh tu penguburan alai somalna do ba mola dong do ulau sari matua ikonong do ulau namar si panganon mardo pogu Mau lihat jadi di narohaku molotung somalna do nahodohon molotung sosaha pehita anon da masuk do pehula-hula sampai tu jam sada ate Olo ba marsi panganon mahita manang mardau pogu mahita teh duk salpu mardau pogu ba yuduti mamuse tu ulaon hula-hula na sotarjou do penaking alai ditiki namar si panganonon totu adong do mabaitang yang mangan inaro aku somalna do nahodohon anon hamu pe manutuhon suhut do mabaitang yang mangan
Alai dum tangi yang 10 mangan duk salpu mangan ba pangulani huria ma bae. Ali ada orang soi naking, ada orang sosah tujuh ada naking, iman nama jo hula-hula sitanggang. Somalna dotong nahu dohon. Iko parjulo do hata ono muna jujur ngolu ni na tuan. Ade, sebelum adong jauh-jauh adat ikon mapai jujur ngolu do hamu. Asa diboto hami na torop. Nalaho makatahon. Terlumobi hula-hulata. Ade. Jadi jujur ngolu duksal puat acara keluarga para dia muhiat jujur ngolu dah turma baca jujur ngolu mahamu masuk matu acara adat ate dukonian non somal nado nahu do kotong ate duksal putang yang mangan ate duksal putang yang mangan ba molo maju pangurupion do hamu isi majo parjulo jo hamu pangurupion siani man noduk salpi tauduti mamuse tu akka hula-hula malotong arong dapat hula-hula dan setarjo tauduti mamuse tu hula-hula na setarjo duk salpu hula-hula na setarjo dope dange saha ma tu acara umum mungkin akamu nawar donga tubuh ate boru, pariban, coni bado akka pengupunguan. Duk salpui, sudi salpon, ba pasah tamu ma tu hula-hula muna marga sitanggang, songoni dohot marga siagian, lau papuhon tuhamu. Duk salpui mangapu mahamu, duk salpu mangapu pasah matu pangulani huria. Duk salpu pangulani huria borra mahita tu perbada nate tersongoni ma nakiku dok dagi nah somal do nah hurok konon molo adong nah hurang adong nah salah dak songoni amang innahamu tuhami nah dak songoni amang sakak nami songonodo innahamu jadi molo nuk songoni sakak muna unga apa sih songoni sakak muna mau lihat ma di donga sahutan nami lasi suturo aku sebenarnya ahana di hata homunai ngadong diso. Jadi kurasa mungkin ala sinai bawa nungkin sama si boto jadi mau lihat dilihat kamu panoriot tuhami konsepon bano bano nami do di tertiap acara mersugut. Jadi mau lihat ma di hita jadi nakaning asa hupatorok salai acara mersugut ta mulai masia 30 alai PI merpengido kami tu hula-hula nami do tutulang nami bohaboy do radi hamuna jam sia 30 partikiano kuliah tu hamuna perjolo hula-hula nami setanggang mau lihat ima dia bang buru nami taringot pangido muna ima acara parmopot jam sia 30 molo hami sian hula-hula muna setanggang radi do hami ale marbangido nakin takas do dipagido pangula huria ikon tepat waktu nahu habiari hami hamu suhut don non sugut sotung sugut gabe makurangi di pangulani huria yang go hami aka hula-hula muna gabe jalah horas do taringot pangido muna hutu lebih hami do pangido mune sido do ti hami mulate di hula-hula nami setanggang berarti bolo hula-hula setanggang nunga menerima ngaradina sida upasat kami partikian tutulang kami siagian masalah waktu sia 30 ta mulai mopom gabi bolong asa wani dokon apara nami tanggang ekon sama-sama ro hami doktor rak po hami mangale pasaton tang boy ke 10 hami ala hijab sia sarupa ro bolong ero kamu nakin jam sia 30 siap mahami si mulane upasat kami usai dong tahutan nami jam sia 30 jadi mulai kami dong sahuta sia 30 radi mahami laho mana uriat ya mau lihat jadi asata terus semuse songonani dongan dokonda sahutan nami nakaningan biasana nena memang biasanya ipe rencana nami songonido sugut mulai acara sia 30-on ngaku gores-gores hami sebenarnya cuman
alana maperjelas nama kami manuku kamuna asal ada kesepakatan tak kani donoang jadi mulai sia 30 ngasepakat kita sudah jadi ope Tuhanmu sudah terutama su bolon harus siap jam 9.30 mulu kami dah bapak tua apalah mangaradi kami bapak tua uliate atur ngado aka pemurota sudah jadi songonima nga sudah kami pe do takageleng muna nga siap 30 jadi songone dokoni dong sautan kaningan kebiasaan biasaan nina sebenarnya hola memperjelas nama amuse mulai acara mersugut saya satu nama alaman jadi mulu jamma dang boy tatot tuhon artina bona tulang jam 3 bona nyari dak sip alai maksud turisi Panginoon nami tu hita sude siap-siap mahita memereng waktu jadi taturut semua muse taringot tu boan main nasi panganot ta patu pahami na maramiak-miak do amang tulang tuk songo dia pe mon nay patu ba pargeleng muna las maroha muna alay tik peon pasatami panorion tu parhutan donga sautan nami jala tiroy hamu hami jala on memang catering do alay catering pe marpangido kami tu donga sautan nami do tua kabaru nami asal rupi hamu hami dari lau mabagian non boti mas do boti mahami jadi maulatnya mak di donga sautan nami suhu nami naking nunga di pabuhamu buan ni natutuan jadi husipak kami maju di bagasar rohanami ada orang sehutulu pihamin non alai ala maju duhamu dia kahula-hulamu na tarsingot jauh-jauh adat sotu dulu ba molo idok adat ba merdalam maisi akal spora spiritual di sonina ulus serbang tarsongot dia do benam muna tuhula-hula munaon dohot tutulang muna siagian tang batasan muna rate yang gosyana sida alai adik dia ade adong sakak muna mga batasi aka ulus sian bona tulang sa bona nyari songonido ula-ula na poso lebih hami ma di bangido muna na mangihut nakin taringot ulos holong naneng sipasatun nami nasobola batasan muna taring ima pasu-pasu naneng sipasatun nami alai suku-suku nami ala torop dohami aka hula-hula muna na adong dison jala gudang dohami asau boto hami di jalo hamudo aka siak kami na mardonga tubuh na naing sipasatu nami songon na didok muna dang bataso muna holong muna ulos holong ima nagabe anggo hami dang boy bataso muna taringot holong nami songon dia na naing leonon nami tubere nami dungi na bang Yehud nakin di rokok kamu laus ditiki di alamanima di bahoni hamu kami akaula-ula muna huga behok kami ma taringot pangidom muna huhud na di pangidom hamu nakin ditiki haroro nami ma laus disima di pasatamu jabbar nami laus ipe huga behok kami ma di aka pangidom muna saluhut namang buru imana bu ido behu tiroy hami taringot na pinajujur muna di hami hula-hula muna si tanggang gusar mulate jadi taringot tu nakaningat taringot tu ulos manuangap hulos holong jadi di hula-hula nami si tanggang molo peholan sakula-ula takasian no mangalian ulos las marohan nami udak pola gabe dohot akamu hula-hula nami nak kena marhamarangi di son butima jadi las marwa muna moloholan harbue pirbe sogut nabue di bonak kadugat tubuh nami dinaro tutunga bagas muna las marwa muna salutna jidok doti hami gabe to keras jutemu se nakaningan molo bona tulang bona niari tulang robobot hula-hula na marhamarangi hula-hula na poso nakikuro kami hubatasi hami tulu boha marpangido kami asa alusi hamuna segian nakin ngamaralus tulang robot nama berarti langsung tulang robot si hotang si down mulai memang boru kalau kami
tulang robo muna si hotang tiddaon stolpi na ulima gabi jal horas Mole ate gabi upasata mi se hula-hula na marhamarangi pardede dohot gultom. Oy dalag gabi jala horas upasata mi hula-hula na tunaposo saragi sidabalok. Molate ang boru kami siya saragi si Dabalok si Tulubin na rin naman. Gabi upasata mo seperti kinon tugu gultom. Ako pe. Jadi oleh hati marjuhatta tersongono hatta bijo mulakula josongon na muso sa botohon nakining taringo tu pajeberon tak sangap di bek kamu torong-torong ni hula-hula muna si tolop do nasida nakeningani nong dodosok kamu nakeningani on to son ida sepat perjulot to ditolopin nasida do baralus jotong nasida baru pe oh di bek kamu nakeningani kibaran paning jambar to son odolap to son nahamu nakeningani ditolopi hula-hula tadi songoni ida sepat di nakeningan baru sak kami hula-hula na poso si tolopin uli mahal tulog nagabi mulate Maulate tu hula-hula nami gultom saramune anon hula jutok kapi memuse. Sonari taringot tu hula semajon. Hutapea. Di dalan. Hula naposo sembiring. Hula-hula naposo ginting. Jadi Di dalan. aladong nakaningan masukan. Siak hula-hula naposo gultom taringot tu parjabaron. Ope setabi raja nami molo pemula-hulak sukunan nakani ala adong do kebetula sarasanan perjolo mau sukutami hula-hula na nami si tanggang buhat taring tu parjabaran na kurau kami nakaningan Mauliate dia amang buru nami nakimpeng hahuruk ko kami mulo hami na pinasa muna odolan manang upasuhud gabi majal horas Mauliate tutulang kami siagian taring tu parjabaron ala adong nakisaran siyan hula-hula na poso gultom bolo masalah percabaron songot dia nama sari diamu si tolopin na uli mami gabi jala horas ulang robobot si hotang si tiddaon gabi jal horas gabi jala horas Mauliate hula-hula na poso parjolo saragi sidabalok taringot tu parjabaron Gabi jala oras amang boru. hula ke hami tu hula-hula na poso gultom taringot tu parjabaron Hula-hula na poso gultom. Jalo ma. Ada temparmu. Satabi jodah mula-kula jauh makaconon jadi tersongonon arong doha tadi tua-tua martapuk bulung marbona sakalan marnatahu merapuna ugasan memang molo diharoroni helai tu bagas nami do alai harap situ tu dorohan nami nian ronak keningan afala suhu siya bulona alai sukuk kami johamu rodo tahe afala si matua ni helan amion marang nahula-hulana asa huboto hami si matua ni nasida asa huboto hami sogot songot dia do haradion nami bang gabe ba tutu jala horas tulang yang go taringot tulang niba si matuak ni abang niba alana adong mahalangan naulit tulang tungun nasoboy matopot ro dia palatikion satu masugut mau lihat tulang berarti jala tulang sabta bibulun matulang las hamuma di situ tulang na takas nagabe hula-hula dihami hula-hula gultum hula-hula naposo mulai tegorang mani sakap na tulang namangi huk musik nakeninga di jauh hamur nakeninga perdede do huk gultum dedo hula-hula na marangi berarti hami sogot asa tawoto holas sakula-hula naposo do perronami sakula-hula naposo ma haroromuna tulang nami boy ma dua cabel tahun tulang nami nunggu jaro tulang nami segian musetu hami mau lihat olo
takas maduk baik kamu na. Unang do ibarat ni pertikian non. Sekaligus hula-hula na maranggi do hula-hula na poso na hamu. Madam hujan tu na popok dan di mata. Alai marsya dua kita bergasar roha. Boha sogot asaune dengan ulau ni di persari matuau ni nat inat tutuan asalongyon. Gawe tulang posma rohamuna tulang yang go taringok panggil munoi telepon nami do sinauli tuhamu tulang nami alana apala di mata nom mahami madokot tuhamu mar bahabayrom mahamu marna lupa do jol matulang satabi bolo mari tulang tolopi mahamu matulang panggilan nami mauleate. Jadi dihamuna su sabulonan. Ida benar perlu song nak kenengani didok na tua-tua manat. Jadi melusak kami naking sakula hula na poso. Ibak kok kamu nak kenengan dulu mate. Ulus share bakonon nami. Ima tutur raja dai. Jadi mau taringo nak kenengan muse. Tuhula hula na marhamaranggi. Anok kusipok kamu tuhami denggad ate sangot dia unang don nomor sogot di hula-hula na marhamaranggi di gorahamu apa sehali masuk do hula-hula na posot na hamu alana di teti acarai marsugut dang lakan ni hula-hula na poso imanaki hula-hula na marhamaranggi di parjulu dari pendo tu hula-hula na poso unang gabi marsugut ko kamu sekali masuk mahamu hamu rajain hamu dang busong ni amang. Jadi manat kita. Dari kami hula-hula na poso di bidokok gojojo muna rade mahami di marsugo sidok boti molate baru musi pertikian kuliah kami tu hula-hula na poso hutapea oras sajang tuh bujur hula-hula na poso ginting taringot tu parjabaron gabi jala horas jadi songonima kita sudah alun naruson ima taringot tu nakaning nenek sibanota satu parjabaron ope tu dia mahita mangalak kamu saya dengan sautan nami mau datang ala nau sikok sude partorning ni para daton hami sedong sahuta manukum ma tuhamu naking huroko kami nian akapunguan anopera patorang omuna teh ala marsugo do taruhonota na tuo tunganan na parsatokin parpudi denggap patorak kamu pabuahamu tuhami tu dia do buanota do tu buana pasugit manang disodo suatu nota asa huboto hami para di hutar singot tusi sonima siak kami maulate ma di dong sautan nami ope siak kami pertikianon su bolon hupo hurau kami son iya inang nang jumolo merujungon di suaton di tanah wakaf STM sahata sauluan alamat Pasar Pitu Batumbak songoni majolo buah-buah terutama tu dengan sahutan nami STM. Jadi mau lihat mak ala tu wakaf ni STM udah HP. Suatu nota na tu marsugut ba radima hupara dihami ingana disi alai somalna tongdo somalna na hodok konon ate yang go wanggali ate manggali ala manggali dorate dan kota sabun ate manggali yang go biaya manggali ba ala adong do isian non perkara ju suron nami ate ba gabe blek kamu ma marsugut 500.000 tualahi ate gabe raja ni utana gabe ate gabe mamisi raja rami. Jadi ala naong totunong ain tu waka ni STM don wain suatu notan atau tuon ba inarwahku aka pangurupion nama tu aka pengapunguan
Ate, arong dope? Nah. Oh, lo. Oh. Jadi somalna dah, ate. Moladong ulaun na songonon, sari matua, saur matua, ate. Ba molo pangurupion, baboy do juho namunay tiki dong sipul marsipanganon. Alai somalna di persahutahun nami. Upatang pahami don non meja les di siate. Jadi pare diamuhian buku pulpen doh meja anggo meja rarong do siate jabur go meja isi. Pahama pulpen doh buku ate dohot baskom. Mulai boy mang. Hamiman non mangulahon ate. Gabe. Dungian non pasahaton nami may anot tiki dung haroroni donga sahuta mabena cara sudi naho papunguhami na sian meja ate gabe doho naho bartusi soni ma ati dia adong dope ati dia adong dope na dihamu amangin ang sudi ka perpunguan na diikuti ni hala amangon adong punguan na diikuti mersuara selain STM anang donga sahutope arong do sidohonon na ate songoni mahura patikian na diamu na suhu nami jala dupak doha munuat di sisudi akapinopar na tujuan nabosahi ipatu pahamu do acara pasangapon na tujuan mangalesi panganon na tahu mungkin setahun atau 2 tahun yang lalu 2 tahun ya dikini huro tuamu peparan na tujuan iya yang guna tua munon molo di STM nunga melebihi batas toleransi nunga melewati batas yaka administrasina udok tuhamu tikini da foto kamu komisaris udok do guarna si soprim kita dahamu doi alai sampai sadarion dan adong di dapat kamu komisaris ala organisasi don ate dia musudeda ala organisasi do STM dia punya anggaran dasar dan anggaran rumah tangga ada kewajiban dan ada hak kan ini sementara selama on kewajiban nina tua-tuaon ala persahitona doho situasina hidup benahuamu hudok tikini terbengkalai begitu banyak macai gudang di luar batas toleransi berlipat-lipat batas toleransi alani sidohonon nami tuamu mula marsugut STM sahata saudoan patu paon nami do anggaran sesuai na tercantum di bagasan punguani alai seluruh tunggakan unak kacik roha muda memang songonido patu pahami salelingon ipotok kami may marsugut dan selanjutnya on hatani STM doda dakatani donga sahutahon dan selanjutnya molohami sian STM sahata sauluan nunga tanda tanya besar hami tersingo bapak muno alana sepanjang adong STM on tidak pernah hadir alani omak muno jadi anggo hami madok molo tungadong pesugut ulau dihamu donga sahuta ma harorona mida na tua ni huta ma pete jo nang alu si to na tua ni huta ma harorona mi yaka ulaon na mangihut sogot dihamu dang STM beguarna dah karena STM punya anggaran punya kewajiban dan punya hak jadi molo donga sahuta doba ijuhamu hami rohami hututuri hami ulau muna alai tidak lagi ada anggaran songoni mak kami donga sahuta alai melo marsugut
penuhan nami do anggaran ni STM tu parborha ni na tua munoda gawe raja oh lihat ya mak. Jadi soni masih kami mersugut mahu pasahat kami pikir parronami mabena cara do kami sugut jala di sima pasahaton nami anggaran rumah tangga dohot anggaran dasar dohot les nahu patu pahami marsugut di Jaburda. Jadi songon anggara siak kami pertama tanah wakaf ateh kupara dihami mei alai yang go uang korekna siak kamu masong naudok naking bunga papan kupara dihami gula kopi kupara dihami jalan ngasaha raya teh gula do kopi tabana marsugut anggara dasar ni punguan STM sahata sauluan dohot nahu papunguhami marsugut sian meja ima sidohonon nami jadi sahalinai hudok ate dia munada pitu hamunuaing nian hupaingot tamu 2 tahun nang salpu ate ulala kudang do wagbigi tikini ai ilulu do hupa buah alai tang adong perhatian muna mungkin ala kaposodo pihamu kan edo alani molo salinai hudok molo adong nama sasugut di tonga-tonga ni keluargaon dang suatuan nami hamu ate atuan nami do ale donga sahuta ma haroro nami dang step beda ingot tamu dah sotong muruki hamu hami haduan mola tema soni ma siak kami donga sahuta sekaligus bodo pedohonan nami STM sahata sauluan mola tema oleh atema di panoron ini donga sahuta sekaligus STM jadi terlumo biak kato anak niba paroh kamu nama anak kaning ahana di dokon di donga sahutai dah jadi taringot tu sugut tu tanah wakaf tongdo tanah STM jalai kum bayar mahita 500 songoni ma asabotamu ala gugumuna do rajani amang buru di nalamang lupi uloto nasaga bisa lah horor sanamung buru baik kamu mah pangapun tuh lihat nalulu mau lihat emak ala maloro hule hupikir nakin nah alot jago di mana mat pinarare mau lihat emak dihamuna kan itu tua nami amat raja do tinata soripada na hormati hami nama ngaliot tikimuna raja nami lau maniroi hami bona ni hasuhuton di bagasat tikion ima na Maria Raja taringot tu parborhat ni inang namion marsugut lau suat tonota nunga takas dihamuna donga sahutan nami diajari hamu dituturi hamu hami songonima nang di saluhu na hula-hula nami separturu satu kijang dia kapangiduan nami si sopahonon nami tu hamu raja nami marsugut nunga tung ditulopi hamu nunga tung lasroha nami di si ala merlabok pusu do hamu amang lau manguluya kapangiduan nami akan atolap pula kami dia kahata soso dot akan motivasi na pinasaat muna raja nami di bagasa pornginon tu hami mona ni hasuhuton nunga tung lasroha nami yang go pangiduan nami tu amat martua di bata sailam ditabay di batama akabisuk di hamuna donga sahutan ni inang namion aman namion songoni nang saluhuna namar holong ni roha di hami di bagasat tikyon tangyang nami tutuhata saya di leo di hamuhai pason nang dia kana komuna na di luar na dao asa boy akato na ngaro akan oli na dengan si pasaton muna tu hami molo tu kola songono pe hami raja nami madok mau liate tu hamuna asimaru hamuna jalo hamuma hata hamu liate nami ima na terpasat tami di bagasan botariot tu hamuna yang ko pangapuon bersugut wapu hami pe raja nami akahata na uli yang kopurnginon hata hamuliateon nami ma di bagasan dengan dero hamuna manggadupi hami mau lihat ma pasatay ma hulay gabi mau tutu jala horas siakup madok mau lihat ma hita tutu martu amat tutuhan amat tahun martu di bata sialan dereng gado ida hami siak kabona hasuton mangida hartamuna amang raja inang sorry pada dinaro hamu manggadopi ulaon ima tutu ria raja dia pala bornginon tutu masuk pohon nami musai madok moliate tu hamu amang raja inang sorry pada nadia lolo tarlumo bima di tulang niba
saluhutna hula-hula nami namar horongan nung ngajojor songon namanuan raja nami hata panggabian hata parhorasani napinasa muna tuhami ris songon nama nabur dohonon nami mas songon hata si tua-tua gabi matutu gabi mahami saluhutna bona ni hasuton song-songi dihamu asa jupang mas songon hata ni si tua-tua aek namar julak nai wainon mani tabu-tabu hata panggabean hata parhorasan na pinasa muna tuhami buanon nami mai tu bagas ni jabu raja nami asa tio mai na lote tio mai na lote tio mai na dur tio mai na lote hata panggabean hata parhorasan na pinasa muna tuhami o seumang unang mamuba seunang may mose Jumadi 10 Jumadi 10 lalu hata panggabean hata parhorasan na pinasal muna tuhami apon nami may hot martong ani jabu horas mahami bonani hausutan horas mahamu saluhutna na makkaholong hami horas songonima hata pangapuan sa kami bona hasuhuton